Конференция отримана у штирох часцох, а кажди викладач мал 15 минути за представянє своєй роботи. Потим шлїдзели дискусиї о нєй. Теми були рижнородни, дотикали ше обласцох линґвистики, литератури и историї. Шицки представени роботи мали би буц обявени у зборнїку наукових роботох, котри треба же би вишол на рок. Слово о першим крочаю за вельку векшину младих людзох хтори ше сцу занїмац зоз науку и хтори сцу вообще рушиц до єдней так компликованей приповедки, як цо то наука и вообще виглєдовацки роботи першорускей заєднїци, а вец и ширше. Попри младих з наших местох, на трецей науковей конференциї участвовали и двойо студенти з Япону и Словацкей. Конференцию орґанизовали Национални совит Руснацох, Завод за културу войводянских Руснацох, Оддїл за русинистику Филозофского факултету и Виглєдовацки круг.